الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عقيدة الطحاوية. Lenki o na noqu be ken na, العقيدة 39، aqida 39nde. ولكن للتنبيه، dingiro hilli dangani. Warni ken kota o da sharhunu dantanto koni, lalla yigonu ŋa gilono joppanda nan dangani. Dingira hana, فمن رام، yemme be ga na murundi, علم ما، honto axunŋa, حضر، i ga ra kumanden ɲa, عنه، bakka ken maxa, علمه، ken tuwaxunŋa. Mana yemme be ga na hon tuwaxun mundu, ho ke be ga da ken tuwaxun kuma bakka maxa, nan ta maxa muru. Mana himoxunte, Allah subhanahu wa ta'ala da ken paramo kammo maxa kun munduwa. صحيح، حضر ke na ɲa kannan qaxe مبني للمجهول. علمه ke na ɲa نائب الفاعل. صحيح. فمن رام، yemme be ga na murundi, علم ما، honto axunŋa, حضر علمه، i ga da ken tuwaxun kaba, عنه، bakka maxa. صحيح. ولم يقنع، a kama ma kari, بالتسليم، ti du xayenŋa. Sahe ken koto da koni kundu. Walakin ho hawlante ke be ga no xarle manda. ولم يقنع فهمه، a kaman pahame ma kari, بالتسليم، ti du xayenŋa. I ti hame ke ni kannan xayre mana a haqiren da hame. I ti warna Allah subhanahu wa ta'ala ga na ti Qur'ana nuku be, لعلكم تعقلون، i ta manan ni kannan xaxay, أي تفقهون وتفهمون. صحيح. I ti فهمه عقله وإدراكه وفهمه. صحيح. إذن فهم ke na ɲaana kannan xaxay, فاعل. صحيح. يقنع ke na ɲa فعل مضارع مجزوم باللام. صحيح. فهم ke na ɲa kannan xaxay فاعل. صحيح. إذن ولم يقنع فهمه، a kahaman paqiren da hamen xaxa ken ma kari بالتسليم ti du xayenŋa, حجبه مرامه، a muru ho ke kenŋa ken kubana. A muru honni kannan xaxa himugunte ke. إذن a muru ho ke kenŋa kabana, عن خالص التوحيد، baka tawhidin po garasinten maxa dagana, dagana, dagana. إذن kunu kunu hillere, حضر عنه علمه، a do ولم يقنع بالتسليم فهمه. إذن ku dingirano yere. فمن رام، yemme be ga na murundi, علم ما، honto axunŋa, حضر، i ga da kumanden ɲa, عنه، bakka maxa, علمه، ken tuwaxunŋa, yemme be nda ho tuwaxun muru, i ga da ho ke be tuwaxun kuma bakka maxa. ولم يقنع بالتسليم فهمه، a haqiren da hame ma kari ti maniya ti du xayenŋa. إذن ŋa jikere hame. Warni ken kota tafsir gabe koni, joppanda na wa ɲaxambini. إذن dingira hillandi, dingira be a ga ti, ولا يصح الإيمان بالرؤية لأهل دار السلام لمن اعتبرها منهم بوهم أو تأولها بفهم. إذن o ga do noqu be a ga ti, إذ كان تأويل الرؤية وتأويل كل معنى يضاف إلى ربوبية بترك التأويل ولزوم التسليم، وعليه دين المسلمين. إذن yere be hakene ke a kota o da sharunu hilli meriti, walakin ŋa ŋa lewa gilono joppanda nanda. التأويل fasarenŋa hillo. Fasare go a di kenŋa ken tigante ɲani. Wa ahli sunna wal jamaa ga ta'wilu ɲaana moxon be. Sahih. Amma at-ta'wil ko ahlul kalam ga ɲaana moxon be, mu'attila ga ɲaana moxon be, kenŋa mazmumu ken be gunte ɲani. إذن sasa ta'wilu nu hilli hay kene. إذ كان تأويل الرؤية، warni ŋarnde ke fasari sirenŋa kenɲa. وتأويل كل معنى, a do mana be su fasari siren ŋa ken ɲa, ken mana يضاف, i ga da min cohini إلى ربوبية, katta kamani gan ken ŋa. Mana Alla kamani gan kaxun ŋa. Ken fasari siren ɲaana ti kannan xaxayi, بترك التأويل, ti fasari buren toxen ŋa. Sahih. Ken fasari siren ɲaana ti maniya, بترك التأويل, ti fasari buren toxen ŋa, ولزوم التسليم, a do doxayen xaxa lejimiyen ŋa. إذن تأويل رؤية وتأويل كل معنى يضاف إلى ربوبية, i na ti ke da ta'wilu sire. Sahih, Ahlu Sunna wal Jama'a ga ke be kamma. بترك التأويل ولزوم التسليم, ke ni التأويل الباطل, ahlul kalam ga ke be kamma, xerexere mu'attila, di xawara ga ke be kamma. A do mushabbiha. Sahih. Ŋa jiki kunne o dinan ta ken ko takalluke. Warni takdiru do mahdufu do tanan takudi. إذ كان تأويل الرؤية. Warni ŋarinde ke fasari siren ɲa, وتأويل كل معنى, a do mana be su fasari siren ŋa ken ɲa, يضاف, i ga ken mana dambin cohini, إلى الربوبية, katta kamani gan kaxun ŋa, ken fasari siren ɲaana ti kannan xaxa, kitene ti kambire xaxayi, بترك التأويل, ti fasari buren toxen ŋa, ولزوم التسليم, a do doxaye lejimiyen ŋa. وعليه, ke kamma, kannan kamma, mana tafsir bure ke toxen ŋa, دين المسلمين, silaminun dinan ŋa ke a kamma. Nanti fasar buren nan toxono ŋa, an fasar ti kannan xaxa fasar siren ŋa. Fasar siren ni kannan xaxa o ga ke be to na kono ganta ke be to, Allahu a'lam. Ŋa jiki ha me wadi. Ŋa sabunda jopanda non nan gaba. إذن lenki darsu kurumba ŋa no kube ken ɲa الإيمان بالإسراء والمعراج. Tonŋonden ŋa ti fare sallallahu alaihi wasallam, a wurdun terenden ŋa a da segen xaxa nan daga kammundi. الإسراء, a ni kannan xaxayi, السير ليلا, nan tere wurondi. المعراج ni kannan xaxayi, آلة الصعود, sege ɲokke. Mana o ganga segene ti segen cege ma de be, i watini ken ɲa dangani المعراج. Ke fare sallallahu alaihi wasallam, a da wurdun terenden dabari, nan giri Makka katta Baitul Maqdis ya. Suratul Isra jonŋaden ŋa ke koni, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. إذن a wurdun terenden ŋa yere. Amma المعراج, a segen ŋa kammundi, والنجم, سورة النجم a na ken koni. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. إذن سورة الإسراء ken ŋa sene wurdun terenden kamma, سورة النجم ken ŋa sene mi'rajin kamma, segen kamma katta kammun ŋa. إذن انتبه, an ŋa yogonu ŋa الإسراء ndo mi'raj, an ti noxo inta farqu ta de ya. Isra ken a ga da terenden ɲa nan giri Makka katta Baitul Maqdis ya. Mi'raju na ga kiɲeno ŋa ga da sege ke be dabari. Sahih. العقيدة 39، aqidatu 39ndi. Abu Ja'far Tahawi a ti, والمعراج, segen ŋa حق, ken ni tonŋu ɲa, fare alayhi salatu wassalam, a sege daga na kammun ŋa. وقد أسري, Abu Ja'far ti i wurdun tere, بالنبي صلى الله عليه وسلم, ti annabi ɲimme ŋa tiganden do kisen ŋa kamma. وعرج, i sege xaxa, بشخصه, ti a yimme ya hadamaren maxundi, في اليقظة, ya xarantaxundi, إلى السماء, katta kammun ŋa. الشخص ni kannan xaxayi, الجسد مع الروح. Hatance ka hini yonken ŋa, watini ken ɲa da yere, الشخص. Yere be hakene ke, to anu ɲugo daga i ti fare alayhi salatu wassalam, a da ŋari kuɲani. Ay gonun ti ay, a yonkin ɲan daga. Ay gonun xaxati ay, a xenxente ɲan daga. Walakin Abu Ja'far Tahawi ga da ke be ko yere, aynu sawab, ken ɲa ni sawaban jatin ŋa. I tere tay na toxo a yi yonkin ŋa, a yi yaxon ŋa, a nta xenxendi, ta a yonkin ŋa, ta hatanten ŋa, alayhi salatu wassalam. A hadamarenmaxun timmanten di. Urdun terenden ɲa tay sege ke xa ɲa ti kundun ɲa. Idan ku benu ga ti na a ɲi xenxene a di a da ɲa kunda la, o na ti abadan. A ti i tere tay mani, bi shakhsihi, i sege ti a yi ti a hadamaren moxon ŋa. Fil yaqظati, a ga ti bi shakhsihi, sasa ke da kannan xaxa xatanon ŋa, na koy ku benu ga ti mani, nan ta yonkin ɲa n daga, Abu Ja'far Tahawi a da sagande ɲa kun kamma, a ga ti bi shakhsihi. Ti a yi me hadamaren ɲa moxon ŋa. A ga ti fil yaqظati, ken da sagande ɲa ku benu ga ti, ti i da a daga ta yonkin da hatancen ɲen xa, a da ɲaana xenxo ɲa noxon di. Alla da xenxen da ken palle na wurugi dagana. Idan a ɲa ti maniya, ti a hadamarenmaxun ŋa, a yaxarantaxun xa ga di. Thumma ila haythu sha Allah, saga ken palle, i wurugi te katta dingira su ya, dingira ke be Alla ga da ken xanu, min al-ula, gelli kallankaxun ŋa. Wa akramahu Allah, Alla da faren daro, bima ti ho ŋa, sha'a, Alla ga da xanu na daro ti ken ŋa. Wa awha, Alla da wahayinden ɲa ilayhi katta faren ŋa, ma ho ŋa ho ke be awha, a ga da ken ŋa hay kattay. Tunkanti, ma kadhaba al-fu'adu. Sondomen ma gara, mana faren sondomen ma gara, ma ra'a, ho ke be a ga da ken ŋari ti yaxen ŋa. Kadhaba bitakhfif, yani biduni tashdid. Warni a ga da ho ke be ŋari ti yaxen ŋa, sondomen ŋa na na kari nanti ken ma ŋari sasa sondomen gara. Idan sondomen ma gara, ma ra'a, ho ke be faren ga da ken ŋari. Amma ŋa na ti ma kadhaba bitashdid, ma kadhaba qira'atun sab'iyya. Ma kadhaba, faren, al-fu'adu, faren sondomen ma garandi, ma ra'a, ho ke be yaxen ga da ŋari. Idan yaxen ga da ho ke be ŋari, sondome ke ma yaxe ke garandi. Idan ho hanan ni kannan xaxay sondomen ma gare kutu, hu be yaxen ga da ŋari na ken na kari. Hillandin ni kannan xaxa yaxen ga da ke be ŋari sondomen ma yaxe ke garandi. Kadhaba an da garen kutu, kadhaba an da sere tana garandi, i nta bana. A xo sadaqa, a ɲi me da tonŋun ko. Saddaqa, a da ho tana tonŋundi. Sahih. Idan, An-Najm, aya 11. Fa salla alayhi, yalla Alla ga na tigande ɲa Alla faren kamma, wa sallama, ga na kisi fil akhirati, ka lagaren di ken ŋa ni laxara yi, wal ula, a do ka hanan ŋa ken ŋa ni duna yi. Ikhwani, rebe hakene ke al-Isra'u wal Mi'raj. Ŋa ji ko nta hata jino, o na hatan panci gabe ɲa. Walakin ke faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, Alla da daro duna di na daro laxara. Duna di a da daro annabi ɲimmu ɲimmen xire ta fasonŋontaxun ŋa, laxara xa ga da da daro annabi ɲimmu ŋa xirne ta fasonŋontaxun ŋa. Alayhi salatu wassalam. Duna di i nan xire ta fasonŋontaxun ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala da du toxi tunkaxundi kota yogo yi faren ŋa alayhi salatu wassalam. A ga xenxene Alkaba, mani ɲa Jibrilu ray alayhi salatu wassalam. A do Buraku ray. Sahih, setu ho ɲa ni o danga qisan ŋa, Riyadu Salihin andi, alhamdulillah. Sahih. Idan, a da ray fare alayhi salatu wassalam, Jibril da setundi Buraku ya, i na ŋurdun tere nan daga minna Masjid al-Aqsa. Sahih, ken ŋa ni Filastiniya. Ken na ɲi Quraysh, xaso walla xaso do hoyna ken ɲa ɲaana killen di, i terenden di katta Filastiniya. Warni ken paxati ken nema xore be ga ga maxa sasa, avionu, mobilnu, terenu, batonu, kun maynon ŋa. Ɲogome ɲa ni setu honu pojayen ŋa. Xaso walla xaso do hoy ɲi ken ɲaana killen di dagana. Sahih. Idan Allah subhanahu wa ta'ala da Jibril ɲamara do Buraqu li, na faren cetunda a da n daga Masjid al-Aqsa. I ga kiɲono ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala da annabi ɲimmun cu kahuma me ya, alayhimu salatu wassalam. Faren dangi nan callitiya. Faren calliti annabi ɲimmu kusu kahumanten ŋa tongondi tay. Sahe, hibe gani ke tongondi tay, ke fare ɲandan xibari tay. A salliti susu kahumanten ŋa na ɲa almamiya, sallen noxondi. Daronden ken paɲa hay kene ke. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala da mani ɲa. Ala Jibril ɲamari a do faren nan cege kammundi alayhi salatu wassalam. A halle nan callita annabi ɲimmun cu kahumanten ŋa. A da ga sege kammundi a gari kan pata hanan ŋa. Jibril a da laqqe ŋuɲe muru. I ti ko bane ni Jibrilu ani, wa man ma'aka, kan ɲemme gana kahinan ŋa, a ti Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yala i da xinde ɲaɲa kate wa Jibril ti ya wa i ti kan moxo, marhaban bihi, malikanun ti yuruwe ŋa ti faren ŋa, ni'mal maji'u ja'a, liyanan curo ken ga roy ken ŋa ni Muhammadu ya, alayhi salatu wassalam, kan patana malikanun da bismillah. Kan mulla ken ŋuɲi Jibril do faren lo alayhi salatu wassalam. Ikhwani, hayndi kan mulla ken tegente ɲani. Wa ja'alna sama saqfan mahfuza. Ara ken tegente ɲani. Amma garanten ŋa taxuni korosun kamma, walla i koccun kamma, walla ɲogon kurun kamma, walla manjarun kamma, kan pato ɲeri xibare, awa masalandin tay. Antin téléphone ɲar kattay. Ke faren garo alayhi salatu wassalam, a do Jibril, i da ko ɲinon ŋa, i do o haba ɲinon ŋa Adam. Alayhi salatu wassalam, Abul Bashar, i da Adam ɲinon ŋa. I da ɲi jama gabe binan binan ŋa teyinda, nda hayindi katiya a na soyi. Jama gabe binan binan ŋa no genda, nda hayindi katiya a na wu. I ga ri da kuɲinde ɲa kamma. Adam da mani xa ga ko, ke faren da alayhi salatu wassalam, marhaban bil ibn salih wan nabiy salih. Yuruwe ŋa ti lencire ŋa a do annabi ɲincire. Adam xire ti maniya, ti fare ŋa, ŋa annabi ɲimmaxu ŋa, alayhi salatu wassalam. Ken palle tirindinde ɲa, mani na nda doru hanawu, a ti ke hay kene i bonco ŋuɲe. Ku benu ga rono arjanna, ku ɲa ha kene ke i teyindi, i ga na hayinde ɲa katte, i ga boy, i na ɲaxali, i na soyi. Ku benu ga rono yimbendi, ku ɲa hay no gandi, i ga na hayindi katte sune, i na wu. Ken palle, i daga kanpata hillandin ŋa, ɲa moxo baane ke be ga ɲa kanpata hanandi, ke ɲa ɲanon ŋa, laqqe ŋuɲe ndunŋay mure, na yurwande ɲa ti faren ŋa, na bisimillande ɲa. A ga ro kammun da, kanpata hillandin da do Jibril, i da ɲi Yahya a do Isa alayhima salatu wassalam i wa no ŋa. I hilli ti kan moxo, marhaban bil akh salih wan nabiy salih. Yuroyen ŋa ti axi siren ŋa a do annabi ɲincire. Ku hilli xa ga i da mani ɲa, i xire ta annabi ɲimmaxun ŋa. Ken palle, ke faren do Jibril, i daga kanpata sikkandindi. Ke be ga ɲa kanpata hanan do hillandindi, ke ɲa moxo banen. Laqqen dunŋe muren do bisimillanden ŋa. A ga ro a do Jibril alayhi salatu wassalam, i da ɲi Yusuf alayhi salatu wassalam, a wa kanpata sikkandindi. Haramparo in taxanden ŋa ken kine. Yusuf da mani koni, marhaban bin nabiy salih wal akh salih. A ga ga da yurwande ɲa yi, annabi ɲincire axi sire. Xo ha hananun moxo. I daga kanpata naxatandindi, ke be ga ɲaŋi kuttundi, ke ɲa ɲanon ŋa. I ga ro a da ko ɲinon ŋa, a da Idrisu ɲinon ŋa, alayhi salatu wassalam. Ken xa ga da yurwe ɲa ta, yurwe ŋa ta annabi ɲincire ŋa do axi sire ŋa. Ken palle i daga kanpata karagandindi a do Jibril alayhi salatu wassalam. Ke be ga ɲaŋi kuttundi dunŋe muren do be tana, ke ɲa ɲanon ŋa. A da Harun bin Imran ɲinon ŋa alayhi salatu wassalam. A ga ga da digan bana ne ga ko, marhaban bin nabiy salih wal akh salih. Yuro ŋa ta annabi ɲincire ŋa a do axi sire ŋa. Andal ŋa bil akh salih wan nabiy salih. Sahih. I daga kanpata tummundin ŋa, Kebe ga ɲaŋi kuttundi, ken ɲa ɲaŋi no ŋa gelli dunŋe muren do hotana. A da ɲi Musa bun Imran alayhi salatu wassalam, Musa wa no ŋa. A da yuruwe ɲa te yuruwe ŋa bin nabiyyi Salih wal akhi Salih. Ti annabi ɲin tire ŋa do axi sire ŋa. I ga di halle koy Musa alayhi salatu wassalam awu. Manini awuyen ŋa, a ti kebe hakene ke fonnan xe axi jaman gabe ŋa rono a umma tondi arjanna. Allahu akbar. Walakin Musa xa lempeti hasidaxu nata ɲani, xeeri nata ɲani. Naam, naam. Har Bani Israila xa gan tongondi ke ɲa moxo di. Allahu akbar. Ken palle xe faren ŋa alayhi salatu wassalam, a do i ka palle ma ken ŋa ni Jibrilu ya segen noxondi, i daga katta kanpata ɲorondin ŋa. I garaga non ŋa, i da ɲi Ibrahima alayhi salatu wassalam, a wa kanpata ɲorondindi. Ikhwani, xibar gabe a kanpata ɲorondu ke di ga da Ibrahima ɲaali hala be di non ŋa, ke kitabe o ga na to na su koni a wa haxati gabe wutu. Idan, Ibrahima xa ga da mani ɲa, a xa ga da yuruwe ɲa tiya. Marhaban bin nabiyyi Salih wal ibn Salih. Yuruwe ŋa ta annabi ncire ŋa do mani a do lencire. Warna annabi ɲimme su gari, Ibrahima halla subugu minna, subuga bonco ŋa ɲa di. Sahih. Idan, xe faren daga ma kanpato ɲeriya. Alayhi salatu wassalam. Walakin a ma xenpe non ŋa. Sahih. Ken palle tunkanda segendi katta dingira ya, dingira be a ga da xana ncege katta non ŋa. Xe faren daga ma kanpato ɲeri kammundi alayhi salatu wassalam. An na ken ɲa digamen toxo non ŋa ti sere xa fun digamen ŋa. An na ken ɲa sunnan toxo non ŋa ti bataranceren killen ŋa. An na ken ɲa batiyen toxo non ŋa, a ga da batiyen ɲa ɲa moxo be di. Batu benu ga daga jonŋe boronŋun do xaburunun do jillaxun ŋa, an ga daga na kun ŋutu. A daga ma kanpata ɲerundin kammundi. Ikhwani, a da kayfin gabe ŋari non ŋa. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. A da kayfin gabe ŋari non ŋa, ho sahanten kamma, a ma Alla ŋari. Allahu akbar. Sahih, a ma Alla ŋari ho sahanten kamma, hara ga na yigonu ŋa kamma nan ta da ŋari, a ma Alla ŋari. A da kayfi gabe ŋari non ŋa. Ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala da se hallen maxu na toxo maliki an ti do me na xane. Haren ti do me na xane. Xanne de an da nan ti do me na xane. Tunkanda se hallen maxu jalla wa ala. Allahu akbar. Allahu akbar. Na farlancallun ŋa na kun farlaxulla kuta kammanon ŋa. Ikhwani, yere be hakene ke ya, Al-Isra wal Mi'raj, haqiqa, o ra nta su konnere. Walakin shahidun ni kan nan xaxay, Allah subhanahu wa ta'ala a da faren daro, nan cage xa da annabi ɲimmu ɲimmen xire ti maniya, a xe farnaxu ŋa gelli duna di. A da fasonŋuntaxu ŋa. Warni a di ka huma me Baitul Maqdis a salliti yanon ŋa. Kammun xa ga di ku xa a ga na daga kanpate su ya, a wa annabi ɲimme ɲini non ŋa, a yi kanpata hillandin da da hillo a ɲi non ŋa. Isa a do Yahya. Ku su ka humanten xire ta annabi ɲimmaxu ŋa, i su ka humanten xire ta fasonŋontaxu ŋa. Tunkanda ku ɲa faren da xo mani xo bismillah ndana. I ga tarhibi ɲana te na bismillah. Ma ke a heti. Ikhwani, a ga simmayndi wo. Yala Allah subhanahu wa ta'ala, a ra may faren cegandini Makka wa? Katta kammun ŋa. A ra ɲa ɲanan xa da ɲa ti hikima xore. Hikiman po hanan ni kan nan xaxa ya. A da ho bangante. Xe faren ga nti i giri Makka, nan daga kammun di, Quraysi ga na garandana kan na litini tagumance ya. Tagumancen tano a ra ga ke warni, tagumance su ga no i na kammu ɲa do Quraysi ma kiɲe ke ŋa. Amma ille nga kara ga da ke masala koni, a ga da ke haqiqa koni, Quraysi ti sasa a ɲeme. Har kahiru ɲugonu ɲuno ɲi hasandina, i ti ku ɲi hasandina dan xa ga ille ku digama koni a ɲeme. I buga xibaren di. A hinni hayi sasa la tutaqu, sere ra nta dangani. A da bugu wahu ŋarniya, Lata heti bat kamane, Uzza heti bat kamane, Hubalu, a ti daga kammun xa di. I da garandi. I ga da koni Abubakar Siddiq danŋa ni nanti Alla wa tonŋundi na ta ga na ga da koniya. N da tonŋundi a ti wahayu liya nan giri gelli kammun do, n ko nta tonŋundi na ga na ke a koni, n tonŋundi te gella ga da koni. Allahu akbar. Radiyallahu anhu. Ken da ɲa ma kiɲe fare ŋa yimme hana fare ɲimme ga konna danŋa ni. A ta ga na ga da koni tonŋundi tay. Warni nta tonŋundi nanti wahayu ŋarne i ga ti garandini nan ta daga. Ken digamen tano i tonŋundi tay. Ikhwani, na han po xoren ni kan nan xayre, ke fare a nan daga Baitul Maqdis. Quraysi gi dagaran xaraxundi ga da garandi haxatin be. A ti sasa, lawa tagumance kinna, Quraysi ti tagumance kinoy. Ken da ɲi somano yogonu giri Makka, i daga some Shamin jamanen ŋa. Ke faren dangi kun ŋa killen di. Sallallahu alaihi wasallam. A ti danŋa ni ke be ga na xa somano ŋa, xa settan ŋa n dangi ya, i wa ke dingira fulana ya, i wa ke ɲa moxo dinon ŋa. Settan ga ri i ga di tirindi ke kota ke haxati daga ɲi kan noxu ya, ke ɲa moxo ani ga ɲi ɲa moxo be di da ke ŋali hala dinon ŋa. Allahu akbar. Idan, ken tagumanca bangante ɲa yi. N xa ga ɲa ga n giri Makka nan daga kammun di direct ŋa. Tagumancen tano ŋa ga koyini Quraysi ga ke be tu. Ken ŋa haqiqa nu ŋa no a ra ga koyini. Idan, ke fare ŋa alayhi salatu wassalam, a fasanŋontaxu ɲugo a hay kene ke ya, ku do maxa digamen gilo nda maxa yille na ɲo maxa qissa ŋa, o n daga do tawhidi ŋa. Idan, ke hay kene, ke faru ɲimmen dunŋe ta fasanŋontaxu ŋa duna de, ke faru ŋa dunŋe ta fasanŋontaxu ŋa laxara, o harni katta ken xaxay. الأربعون, aqida 40ndi. الإيمان, tonŋonden ŋa, بالحوض, ti faren ŋa, a xaren ŋa, والشفاعة, a do xanjonden ŋa, والميثاق, a do lahidun ŋa. Alla ga da lahidu ke be raga adamaren men cu kamma nan toni bane batu. الأربعون, aqida 40ndi. والحوض, faren ŋa alayhi salatu wassalam, o soninkan xannen tini mani a xare. Walakin hawdu leselin ni kan nan xaxayi, waru be ga dabarini dabanu ŋa minna di. Sahih, yere ani kan nan xaxayi. Ikhwani, xare ani Allah subhanahu wa ta'ala ga da ɲa faren danŋa ni, alayhi salatu wassalam. Ay gonun da koni nanti aya ni Kawthara ke tun kan ŋa ti, إنا أعطيناك الكوثر. Ay gonun da ko nanta na ye. Ay gonun ti la a heti Kawthar ke. Kawthar ke ni kan nan xaxa الخير الكثير, xeeri gabe. Ay gonun xaxa da koy ti lambe gwano ŋa ke be toxo ŋa ni Naharul Kawthar. Ari hadisan ni nanti Naharul Kawthar ke tardanŋu hillan jurini faren dan ke xare noxondi. Idan ke xare be hakene ka jingilli min na jingilli arjanna noxondi. Sahih. Tardanŋu hilli kun ŋa jingujina noxondi. Ke fare alayhi salatu wassalam, a ta noxon daro inda tangiloyen cu a ɲera. Xaso ternde a noxon giloyen ŋa, a noxon daro en a tangilo xaso ternde, a noxon daro xaso ternde. Ikhwani, a jinŋa an Qur'an taxatinŋa. A linŋa yagen xaxaya. A timen na linŋi miskin xaxaya. Jiran xollu be ga raqqen ŋa minne ŋa ɲaana ti a sanon jaate ɲaani. Ikhwani, sere be nda miney an taxa daxunu abadan. Nxa a kota i wa honu sagandini na kun xata kunta minni ke ya. Faren ŋu matonun xani. Faren ŋa na ti matonu ɲaani, i wa tini an ta tu ku gar hube jonŋan palle. I da tawhidin paraxu na ɲa hilla kappen ŋa na sunna ɲilla na ɲa bidiya ŋa. Bidiya ŋume su bidiya ŋa ra bugandi silamaxun di. An ta minni faren dan ke xareya. Haranda salli, haranda summa. A bidiya ndo tawhidin ga ra me soxita, maxa ɲimme tampindi. An ta minni faren dan ke xareya. Taxenta hilla kapana xa dangan nonga, haranda sallina, haranda Qur'ana durusa, taxenta dangan nonga, an ta minne. Axa an ga na mine i daxu ɲemeno ŋa, an taxa daxunu abadan. A yani jinŋa an ga na mini bada daxu ɲeme. Ikhwani, sara an bica daga haramen do halalen ka huma me tanga boisson minni. Kun mana mana poyinu, i wa tini i wa cancer ɲimme kiɲaŋa haxatinu yi. Diabète hube tana, kun mana mana poyinu, an ga daga na haramen poyi. Nan daga bada minni liŋen ŋa, nan du kuma ken ŋa. An ta arjanna mundunu. Ay gonun xa haramen do halale ɲan de, i ni salon dabari, i ni firgon dabari, a ra daga na wandi xalisin bonondi nan daga ro firgon di. A ra daga na garen kutu na haramen ɲiga na riban golli na ro boisson da di korenga minni. Ikhwani, xoron payindi. An ga na ke mini, an da tanji, lerun sikki kanen di daxu ŋa xoy na ɲonkin kutu. Ay go a di mena an na mina, na watte kiɲaŋa. Maka heti. Walakin, hube daganten ŋa no na mini, halalin nabure ŋa na maxa mini. Warni ken da ken ko xutu ŋa nen xara daga ne koren de ken taxa bo a soxo bona xa da ma ko de. Halalin nabure ŋa maxa xobo an na kine i na mini a dagante ɲani dangani. Maka heti. Ikhwani, ke hawdina kan noqu xaxaya. Tuwano me soxen ŋa de, nxa kebe ga ni ho jitanten ŋa, o nda giri xaburunun noxon di. Ken ŋa ɲini be su daxunte ɲani. Xorun kawa, yaxen taxay. Joten ŋo kane, lasammen ŋo kane. Ken biren ŋa o warni, ya Rabbi, nke daxa ko a do sarno, a do xaramoxono, a do bonconŋu. Ya Rabbi, arno ka huke groupe ya. O warni non ŋa faren ŋo minindini i dan ke xare ya. Ti i kitti uruginten ŋa, alayhi salatu wassalam. Xare ke halle a ni kita mani na ɲa mijun nari. Mijun palle a ni kita mani a non ŋa, sirat wa non ŋa. Idan ka gelli diga mpo hasangonten ŋa, n ga da kebe ŋari ke noqu ya. Walakin ay go ŋa tini xare ke na miju ko a halle. Ay go ŋa tini xare na sirat a halle. Walakin a gelli hompo hasangonten ŋa xare hana, ken palle miju, ken palle sirat. Sahih, walakin tana ŋa na bana ke ka daga do to anu ɲuga digamiya. Ikhwani, an na kan jiga kitta duna di a ga n Qur'an taxatin ŋa. An na kan nan xaxa kitta a ga liŋi yagen ŋa. An na kan nan xaxa kitta nanti a timen na liŋi miskin ŋa. An na kan nan xaxa kitta a senoy ŋa ke ɲa moxo de. An na kan jiga kitta nanta ŋa na mina ŋa xaso ɲa nanta daxunu. Diga mari bada, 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 bada. Ikhwani, haqiqa ke tawhidi be o ga xuba di, ke sunna be o ga ro du xaya na wutu, o mo du jamba. O mo du jamba. Sere be ga ɲa garama jiga ga na du jamba nan bara tawhidi ke do sunna ŋa nan xube ke duna di. Ke duna jasante a di, a kamma ŋa perdinda kita duna do laxara. Dulle ɲa ga nan kare, an ga na mini ke xare, mani nda n kuma. Daxu ɲa ga nan kare, an ga na mini ke xare, mani nda n kuma. والحوض, fare alayhi salatu wassalam, a xaren ŋa, الذي, xare kebe, أكرمه الله, Alla ga da daro, تعالى, kallanke ga ni Alla yi, به, a ga da faren daro ti ken xare ya, غياثا, xumarinde ya, لأمته, faren ummaton danŋa ni, حق, ken ni tonŋuɲe. غياث ni kan ay إغاثة ونجدة. Mana, Allah subhanahu wa ta'ala ga da faren daro, na ke xare ɲa xumarinde ya a ummatonun danŋa ni. Alayhi salatu wassalam. Ummatonu benu ga tonŋondi te ga da tawhidu ŋutu na sunna ŋutu. Amma ku benu ga da hilla kappen do bida ɲa wutu i ga ti xa giro i mendi kunta minnay. Nke xalle hanken xalle, war nangana kay gondi ti yala ɲa xalle ni. Wallahi nke xalle heti. N xalle he, n cere xalle he, n xalle he, n xaramoxo xalle he. Ko xalle na Alla xalle ni. A da kini ke faren ŋa, hubenu ga minne a ti hilla kappen ti maxa, bidiyan ti maxa. N da ke bane a koni. A ga liŋa n da ɲa bidiyan gumen xanta minne. Nke ma koni ke be xalle ŋa ni ke ɲa n da koni. 41, a xira 41 di. والشفاعة, xanjonden ŋa, التي, xanjonde ke be, ادخرها, a ga da ken caw, mana faren ga da ken caw, لهم, i ummatonun danŋa ni, حق, ken ni tonŋu ɲa yi, كما روي, xoy ga da hilla moxon be, في الأخبار, xibarun di. Walakin ay gonon ti ادخرها, Alla ga da ken caw لهم, faren ummatonun danŋa ni. Ay gonu ŋa konne, walakin ho hana ke a hawlanten. Xanjonde be faren ga da sayi ummatonun danŋa ni, ken ni tonŋu ɲa yi, xoy ga da hilla moxon be xibarun di. Ikhwani, Fare alayhi salatu wassalam xanjonde gabe ŋa dangani. Yere o wa soyene kannan xaxa kamma, fare ŋa xanjonde be ɲani i ummaton dangani. Ke fare alayhi salatu wassalam, qiyaman kota na mani konni ummati, ummati, ummati. N kama n ummato, n ummato, n ummato. Wallahi, an ga na daga sere durki xasa boxonte batu dorunŋa. Qiyaman kota a ra nte tini ummato me maxa diga mara na ti a jotini tan xibare. Ken na di yimme ay. Mexendo ko ɲana da kaman batte. Ke fare qiyaman kota xanjondini i ummatonun dangani. Ummaton di an ga ɲini huwano ken nan xawarno arjanna nxa, a ra ntarno arjanna mandagaro jahannaba junubunu ɲugono a maxa, an bino ŋa ke fare ŋa xanjondini ho dangani, kun kamannun ŋa i gan xawa dagana jahannaba na honne kebe ɲano i ntaxa dagana. I wattelenŋono arjanne direct ŋa. Honu xano ŋa gelli ke ke fare ummaton ŋa alayhi salatu wassalam, kun ŋa junubunu yugonu kiti maxa, i dan kun junubunu benu haykene ke, in xawa yangan xatena noxondi ti ucci lati lati late ŋa, ke fare ŋa xanjonde ɲani dangani. Idan a xanjonde nan gaba, xo ga danga o da jate kattama, xanjon jate kattama segume aqidatul wasitiyya ndi. Walakin yere intabihu, haqiqa Abu Ja'far Tahawi, ɲigan xawa fare ŋa xanjonde be ɲani ummaton kamma, ni ummaton da nan baze ke ɲa kamma. Warna ti, وشفاعة التي ادخرها لهم حق كما روي في الأخبار. Sahih, haqiqa ɲigan xawa na digamen patampanci ke ɲa kamma. Walakin ŋa jiki o da ke ɲa aqidatul wasitiyya ndi. Yere ŋa digamunu kannan xaxa kamma, nti ke fare ŋa, alayhi salatu wassalam, Alla da daro na wurgi annabi ɲimmun ŋa, in xire ta fasonŋontaxun ŋa duna di, Alla da daro xadi na annabi ɲimmun xirandi ta fasonŋontaxun ŋa har laxara. Nanti nke bane a konni, walla nke bane a konni, ken pede, annabi ɲimmun xire ti faren fasonŋontaxun ŋa duna di. O mata a salli ti yawa, a ma daga na honu ɲi kampaton noxondi wa. Laxara kota xa xadi annabi ɲimmu ŋa xirene ti faren fasonŋontaxun ŋa, alayhi salatu wassalam. O nda me ɲi qiyaman cigen ŋa, warni ŋa na haro buga de o sikki non ŋa. Sere sunta man kene non ŋa. Me ɲe ŋa na ɲa non ŋa, walakin ɲeru kebe garno, Alla sirahu taganten ŋa, arno ko hukun ŋa. Sahih. Ikhwani, hingana xoto biranbe, honu hutten ŋa i tanbe ken ŋa, honu xallen ŋa xurungon ŋa, honu xallen ŋa i ŋuna ɲetten ŋa, honu xallen ŋa i xoren ŋa. Ikhwani, hinga xotono. Qiyaman cigen ŋa, o su komanten ŋa tini sasa, hin xoto, o n daga katta Adamu ya. Warna yani taga honun pabay, mana hadamarenmun pabaya. O n daga katta ana Alla xanjo, an kiti kebe ga daga na arjanna, an daga arjanna, kebe ga daga na jahannaba, an daga jahannaba. Daga ŋa na ɲa katta Adamu ya man ɲana a lenjuru konni. A tini n kaman butu butte ya ma do butu keme ya. Nke heti ke dingira wuruginte dunke ya. Warni a sabu ni mana dinke hata itte ŋa, n kiɲe itte ke ya. Adamu wo walla katta koya Nuhun alayhi salatu wassalam. Le ŋa ɲana Nuhu ya, wati Nuhu an ke ɲani ke farun po hanan. N kaman xanjo a na kiten ɲa. Nuhu alayhi salatu wassalam, a tini a butu butte, a ma domi ken butte me ya. I ke heti ke daraja wuruginte dunke ya. Na sabu ɲa i ke da duwa ŋa ɲi soron kamma. Xa daga katta Ibrahimu ya. Le ŋarni Ibrahima, a ga lenjuru ko, na tini i ke da garu sikki ko. A na yi xa ku garu heti garu a toxora wangande ɲani ku ya. Sahih. A wo walla katta koya Musa ya, alayhi salatu wassalam. Musa xa ga lenjuru konni, a wo walla katta koya, parni Musa xa ga a da sere kari. Sahih. A lenjuru konni, a wo walla katta Isa ya, alayhi salatu wassalam. A ri riwaya nu po gaberi nanti Isa nta junubu konni. Nanti i da ke ɲan xa tini, i ke heti ke daraja wuruginte dunke ya, xa daga katta Muhammadu ya, sallallahu alayhi wasallam. Xa hayinde Adam, taga honu o su ka humante hadamarenmen cu da Adam sugandi nan daga katta yi. Adam da Nuhu sugandi no wara katta yi. Nuhu xa ga da Ibrahim sugandi no wara katta yi. Ibrahim da Musa sugandi no wara katta yi. Musa da Isa sugandi no wara katta yi. Isa xa ga da Muhammadu sugandi no wara katta ken ŋa, alayhi salatu wassalam. Ikhwani, ke faren ŋa a wa dagana sujudi tunkan ŋa re sungure ra ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala faren ŋa wa tuyindini tigandu ya Allah subhanahu wa ta'ala danŋa ni. Duna di an ga ɲa kame tigandana Allah danŋa ni, Allah nta kiɲe kun ŋa ni koni. An ga ɲa kame komo sire duna di Allah nta Allah tigana xo kun moxo ŋa. A ga ku benu konni no ŋa. Maxa ɲimme tampindi. Allah wa faren tuyindini kun tigando, a wa tigande ɲaana sujudinte a re sure ra ŋa. Allah tin ke faren danŋa ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Xanjondi ŋa an xanjonde lagana. Ɲaage an ga na kebe ɲaaga ŋa kinna ŋa. Duwa ŋa n jaabini. Allahu akbar, Allahu akbar. Ken palle ke faren ŋa gille alayhi salatu wassalam. A ga tene kan pana ya i ummato. A ga tene i ummaton pana yi. Sahih. O kutundo nafsi nafsi, ɲimme ɲimme, o kutundo ke a na me, faren do kanna na me, ummati, ummati. Ŋummato, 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 ŋummato. Ikhwani, ya law ku ke faru benu hay kene ko ya alayhimu salatu wassalam. Yala i ma xire ti faren fasangon taxun ŋa, i ma dunŋe tawurgin taxun ŋa, warni su ka humanten ni ke faru ɲama Adam bana ken na annabi ɲimme ɲa ke fare tay. Idan ke yani annabi ɲimmun do ke faru, i dunŋe ti faren fasangon taxun ŋa duna di, laxara kota xa ga di i wa dunŋene tay. An ke ŋa na taxu ti no ŋa ba tarancere kolo sari tanke nta dunŋene ti faren ŋa. An da an du jamba de. Warna annabi ɲimmun dunŋe ta fasangon taxun ŋa duna do laxara su di. An ke ni koy. Idan digamen pay kene ke a kamma. Haqiqa, xorona ndunŋe ti faren cunna ŋa, o na bidiyan toxono ŋa. Ken palle, العقيدة الثانية والأربعون, aqida 42. والميثاق, a do lahidu ŋa, الذي, lahidu kebe, أخذه الله, Allah ga da raga ta'ala kallanke ga ni, من آدم, gelli Adam ya, وذريته, a da bonconŋun ŋa, حق, ke lahidu ga ni tonŋu ɲa. A ri hadisa sahanten ni nanti Adam, Allah subhanahu wa ta'ala da xodon ŋa da masahi. A ga da masahi, ho ga bakka na ɲa adamarenme duna di, a su ka humanten ɲonkin ŋa, ken cu ka humanten bugu. Allah subhanahu wa ta'ala da lahidu lagi kamma, yala ɲa heta ga kaman ŋa wa yabo a ɲa no kaman ŋa. A ga yimbane batta wa ga nto ho kappin ŋa, su da lahidu laga wa mbane batta o nto ho kappan ŋa. Ho gane hadamarenme, o su da lahidu laga wa mbane batta o nto ho kappan ŋa. Idan ke lahidu be ha kene ken ŋa, ke lahidu ni tonŋu ɲa. Nxa lahidu ke sabatinden da do haqira yanqande da, da ke farun xina kitabun xa yanqandi ke lahidu halle. Sahih. Idan kebe ha kene ke ho gani balla ɲanŋeya. Ho gani dungana yo, o su ko manten da lahidu laga Allah dangani nanti mani o na bane a batta o nta ho kapay a bane a no kaman ŋa. Bagay ngumun ŋa konni nanti a da ɲa Arafa. Sahih, Allahu a'lam. Bagay ngumun na ken ɲa konni, Allahu a'lam. Nanta ɲa Arafa, warne a dingiran ŋa, Allahu a'lam. Xa woni a ɲa haqiqa ɲa ni, a ri hadiya sahanten di. Walakin Qur'ana ŋa ya ɲuga Suratul A'raf di. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا. Idan yere be ha kene ke mufassiruna ɲugo a konni nanti ke lahidu a xibaren pay kene ke aya di. Walakin mufassiruna ɲugono daga i ti aya manan peti ke lahidu ya. Sahih. Wa hakada i wa digamun konnu kubenu ga katta 10 walla na hunŋa 10 yi. Aya ke me noxondi watini a manan peti ke. Warni, i ti doro, Allah subhanahu wa ta'ala, hadithan da koy mani, Allah da Adama go don masahe. Makahe. Idan kam ma ga ti min zuhurihim, i ti manna ga ma ti min zahrihi. A ti kam moxo min zuhurihim. Ha? I ti kam moxo ga ti dhurriyyatahu. Wa idha akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Ho hana ti bani Adam. Hillandi a ti dhurriyyatahum. I ta ga na ɲi Adam ba i ti manna ga nta ti ni dhurriyyatihi. Idan i wa dalilu gabe konni. Alhamdulillah, o do Suratul Araf tafsirin taxalatu. Allah nda dungon da kiɲono ŋa, la Allah wa diga men patampancinno ŋa. Gella ga na ɲi aya ke ga mana ŋa ni ke yi, walla aya mana ŋa iti ke yi, ke be ga jitante ŋa no maxa mo ga da bangani, walakin jitande ra nta ɲaana yere, warna hatajini diga men po gabe ŋa. Idan bi ikhtisar sadid, lenki hinu ɲi kannan xaxa kamma, fare ŋurdun ternde katta Baitul Maqdis ya, a da sege daga na kammun ŋa ken ni ho hana ŋa. Hillandi ke xare be Allah subhanahu wa ta'ala ga da faren daro te wula liŋinton ga minne arni nda ga kahiya. Sikkandi xanjonde, faren xanjonde arna ɲaŋo dangani. Naxatandi lahidu ke be Allah ga da raga hadamarenmun ŋa, nanto o ni bane batu yello nda ke lahidu sabatindo ga nta gurja. Wa sallallahu ta'ala.